Si piensas que cada uno de los sonidos que escuchas en las películas son naturales, déjame decirte que estás muy equivocado, pues en su mayoría de veces son creados usando alimentos y objetos caseros. Pero antes, no olvides que los que dan like antes que empiece el video son chidos. Así se hacen estos 10 sonidos famosos del cine. Número 10. Si viste alguna película de terror, seguramente te preguntaste cómo logran hacer esos efectos de sonido muy escalofriantes y terroríficos. Para crear estos sonidos espeluznantes, se usa este instrumento llamado la máquina de las pesadillas, con el cual se logra ambientar una escena para que parezca mucho más dramática. Número 9. Muchos de los sonidos que vemos en el cine no son naturales. En su mayoría optan por recrearlos de manera artificial usando cosas caseras. Como por ejemplo, para hacer el sonido de la lluvia, los creadores de una película usan una regadera de plantas. Número 8. Los encargados de los efectos de sonido de una película tienen que ingeniárselas para crear todo tipo de sonidos. Ahora veremos cómo recrean el sonido del viento y del mar usando únicamente una pieza de cuero y agua. Número 7. Para crear el ruidoso sonido de una cascada, solo se necesita derramar con fuerza un balde lleno de agua. Número 6. Uno de los sonidos más comunes en las películas son los ruidos que produce una persona cuando camina. Por ejemplo, para recrear el sonido de una persona caminando por la nieve, únicamente se usa arena. And then to add to that, sometimes you hear that familiar crunch, which we use cornstarch. Your ear hears snow, but in actuality, it's sand. O para recrear el paso de un sujeto por la lluvia, se usa un charco de agua. Y para hacer el sonido de una mujer caminando en tacones, no queda de otra que ponerse unos tacones así seas hombre. Número 5. Crear el sonido de un reloj es muy fácil. Para esto, solo necesitas un par de tijeras y golpearlas entre ellas. Número 4. Si pensaste que el sonido que hacen los animales y personas al comer en las películas era real, estás muy equivocado, pues para esto existe un trabajador que se encarga de crear todos estos sonidos usando comida y verduras. Número 3.
En el mundo del cine, recrear el sonido de una puerta cerrándose es muy sencillo. Para esto, solo se necesita una cinta de algún cassette antiguo y una caja de madera. Número 2. Para hacer los pasos de un caballo, existen diferentes técnicas que usan en el cine. El más común es usar la cáscara de un coco. Número 1. Si viste la película Mundo Jurásico, te habrás quedado sorprendido con los increíbles efectos de sonido que tiene, y seguramente te preguntaste cómo hicieron para crear el sonido de los diferentes dinosaurios. Por ejemplo, para hacer el sonido de los velociraptores, usaron el ruido de unos cerdos comiendo. Mientras que para crear el temible sonido del Indominus Rex, se usaron el sonido de un simio, leopardo, morsa, leones, una ballena y una beluga, los cuales al combinarlos, dieron como resultado el rugido para este dinosaurio. And that's where Gary would give me lots of great suggestions. You know, you need to... Estaré regalando muchos corazones en los comentarios a las personas que activen la campanita. Para esto solo debes responder al comentario fijado diciendo que lo acabas de activar o ya lo tenías activado. Nos vemos en el próximo video. No olviden que los quiero mucho.